Жъые хьатыщыӏэу, шыур къаӏоу сэлъэгъу. А табу, табу, табу Сэлам лъапӏэ шъосэхы тиныбджэгъушӏухэр. Непэрэ къэтынэу Шъутщыгъупшэп шӏу шъутэлъэгъу зыфиӏом щызэхэшъухыщтыр дзэкӏолӏ лӏыхъужъэу, адыгэ лъэпкъ культурэм илэжьэкӏошхоу, драматург ӏэпэӏасэу Къахьирэ ыкъоу Шъхьаплъэкъо Хьис. Текӏоныгъэр тицӏыфхэм къыздахыгъэр жъоныгъуакӏэм ибгъур ары. Джа мэфэ дэдэм минрэ шъибгъурэ пшӏыкӏуирэ илъэсым къуаджэу Пчыхьалъыкъуае къыщыхъугъ Шъхьаплъэкъо Хьисэ. Адыгэ литературэм, анахьэу етӏани сценическэ искусствэм, зэрэпсау адыгэ культурэм ӏофышхо фэзышӏагъэхэм, фэзылэжьыгъэхэм ащыщ Шъхьаплъэкъо Хьисэ. Иныбжьыкӏэгъум щегъэжьагъэу кӏо адыгэхэм ящыӏакӏэ чӏыпӏэ ин щеубыты джэгум, къешӏэным, орэд къэӏонхэм. Икӏэлэгъум ай ижьы горэ химылъэсагъэ щыӏэп, ахэмэ зэу ащыщыгъ Шъхьаплъэкъо Хьиси. Сэ сыкӏэлэцӏыкӏоу къэсэшӏэжьы Хьисэ икъешӏакӏэ зымылъэгъугъэм адыгэ къешӏакӏэ ылъэгъугъэп аӏоу щытыгъ. Минрэ шъибгъо щэкӏэ хырэ илъэсым Луначарскэм ыцӏэкӏэ щыт къэралыгъо институтым, театральнэ институтым Москва адыгэ кӏалэхэр, пшъашъэхэр аугъоихэу адыгэ студие къызэӏуахэу агъэкӏонхэ зэхъум, къыхахыхэу рагъэжьагъ, къыхашыпыкӏхэу. Хэта нахь чанэу хэлэжьагъэхэр, хэта зыкъэзгъэлъэгъуагъэхэр. Ахэмэ зэу ахафи Шъхьаплъэкъо Хьисэ театральнэ институтым кӏуагъэ еджакӏо. Сталиным и ыцӏэкӏэ щыт премиер къыхьызэ театральнэ институтыр къыухыгъ. Апшъэрэ гъэсэныгъэ иӏэу театрэм щылэжьэнхэу кӏэлэ купэу апэ къэкӏожьыгъэхэм ащыщыгъ Хьисэ. Ӏофшӏэныр ригъэжьагъ, ау агу щызэу, ежьхэр зэрэфаехэу театрэм щылэжьэныр янасып къыхьыгъэп, заом имашӏо къызэкӏани, ащ кӏон фае хъугъэ. Минрэ шъибгъо тӏокӏитӏурэ тфырэ илъэсым Берлин ӏухьагъэхэу, Берлин ыгупчэ екӏунэу Бранденбургскэ къэблачъэхэм якӏон фае пшъэрылъ къафагъэуцугъ, яротэ ежьагъэу ротэм икомандирэ къаукӏыгъ. Арыти, Хьисэ ащ ычӏыпӏэ иуцуи, взвод пчъагъэ хэтыгъ ротэм, командирэу къаукӏыгъэм ычӏыпӏэ иуцуи, ротэм пашъхьэ ит пшъэрылъ ыгъэцэкӏагъ. Апрелым итӏокӏырэ тӏурэм щегъэжьагъэу итӏокӏырэ бгъурэм нэсы Берлин ыгупчэ нэсыгъэх, пшъэрылъэу яӏагъэр агъэцэкӏагъ. Ужыпкъэми лӏыгъэхэр щызэрихьагъэх, ахэмэ апаи орденхэр къыратыгъ, Красное Знамя зыфиӏорэр, афэдэу орден боевого Красного Знамени зыфиӏоу щиӏэ зыхъукӏэ лӏыхъужъым фагъадэ. Арышъ, лӏыхъужъхэр къапчъэ зыхъукӏэ Хьисэ хатхэщтыгъ, ау лӏыхъужъыцӏэр къыфаусынэу зэуапӏэм джарэу щагъэунэфыгъагъ. Етӏанэ згъэшӏагъорэр а армиеу зыхэтыгъэм игъогу Берлины къыщызэӏуахыгъэу выставкэ музей дэт. А музеим иӏофышӏэхэм илъэсыр къихьэ зыхъукӏэ илъэсыкӏэм ехъулӏэу шӏуфэс тхылъхэр Хьисэ къыфагъэхьыщтыгъ. Ахэр ишъхьэгъусэ Захьрэт къыситыжьыгъэх. Ащ къызэрэрагъажьэщтыгъэр Советскэ Союзым и Лӏыхъужъэу Шъхьаплъэкъо Хьис аӏозэ къырагъажьэщтыгъ. А музеим ежьхэм къызэраӏорэмкӏэ, героеу хъугъэу джары зэритэр. Ау шъыпкъэ дэдэмкӏэ дышъэ жъуагъор къыратынэу инасып къыхьыгъэп. Джащ фэдэу заом гъогу лъэуж нафэ хэмыкӏокӏэжьынэу лӏыхъужъыгъэм илъэуж хилъхьагъэу Хьисэ къызегъэзэжьым, искусствэу зыхэчыгъагъэм къыфигъэзэжьыгъ. Заом къызыхэкӏыжьым минрэ шъибгъурэ тӏоитӏурэ хырэ тӏоитӏурэ ирэ илъэсым нэс Адыгэ къэралыгъо ансамблэм ипащэу Хьисэ хэтыгъ. Ащ ыужыпкъэ етӏанэ гъэзетэу Социалистическэ Адыгей зиӏом иредакцие ӏоф щишӏагъ. Сценическэ искусствэр дэгъоу къыгурыӏоу щытыгъ, сценэр ышӏэщтыгъ дэгъоу. Арыти, Хьисэ пьесэ ытхэу ригъэжьагъ. Пьесэу бгъу инэу, хэшыпыкӏыгъэхэу, хэт пашъэ къыщыбгъэуцугъэми, хъугъэ-шӏагъэу къыгъэлъагъуи лӏыхъужъэу хэтхэми уащымыукӏытахьынэу пьесибгъу, драматическэ произведениибгъу инэу ытхыгъ. ӏоф дэщтлъэу ма Абу къызэриӏуагъэу, Абу къысиӏуагъ, уилъэгъу шӏоигъу, къыбдэгущыӏэ шӏоигъу. Се сыолъэӏугъ, кӏо романыр тхыгъахэ, ау фэгъэхъугъэп зы лъэныкъо пстэумкӏи. Арышъ, зыгощтэу уишӏуагъэ ебгъэкӏыгъэмэ. Ти сыкӏуагъ дэжь. Ай ыпэкӏи сихьагъ сымэджаплъэ зэ-тӏо сылъыкӏогъагъ, унэм къычӏащыжьыгъэу илъэу. Къысэлъэӏу зэхъум, мы сэ слъэгъужьытэп, арэу кӏо сиӏофшӏагъэ мыгъэкӏодыгъэ, мыкӏодыгъэмэ лъэшэу сыфэягъ. Сыолъэӏу, ӏоф сфыдашӏ. Заом имафэхэр шъхьэ фишӏыгъагъ ащ. Ар ыкӏи заор ара зыфэгъэхьыгъагъэр. Ежь зэо гъогоу къыкӏугъэр ара ибэ нахь мыгъэфедагъ. Арыти, мыр шъыпкъэп, мыр ежь къыугупшысэу пӏонэу зы пычыгъо хэтыгъэп. Джарэу заом имашӏо ори ущыщэу джащтэу щытыгъ шъхьам, сыд лӏэужыгъо художественнэ тхыгъи Жьыдэхьапӏэ горэ иӏэн фай. Ма заом ӏутхэр шъолъэгъу, нэмыкӏ тхэкӏошхомэ атхыгъэхэми, зы шӏулъэгъу чӏыпӏэ горэхэр ябзылъфыгъэ цӏыкӏоу заом хэлажьэхэмэ афэгъэхьыгъэми, нэмыкӏми сыдми къыхафых. Ежь ахэр зэкӏэ ягупшысэнэу уахътэ иӏапын фай, Хьисэ ежь ицӏыф псынкӏагъэ елъытыгъэу жьыдэхьапӏэ имыӏэу романыр кӏощтыгъ. Арти джа лъэныкъохэмкӏи кӏои сэри сфешӏэжьын лъэкӏ тӏэкӏухэр джа фэдэу зы чӏыпӏэ горэ хэзгъэхьагъ. Уигукъэкӏыжь горэ джа романым щыщэу нахь угу зыубытыгъэ горэм игугъу къысфэпшӏыгъэмэ кӏасэ. Сэ лъэшэу згъэшӏэгъуагъэр ежь етӏанэ сеупчӏы къезгъэӏотэжьыгъагъ. Мыдэ мы Абу джа Берлин иштэн зэрэхэлэжьагъэр Хьисэ кӏо фэгъэхьыгъ къыӏуагъэба. Сэ ежь джа романым сызеджэм упчӏэ фэзгъэуцугъагъ. Берлин акӏэ джа темыр лъэныкъомкӏэ къикӏэу ежь танкыдзэу зыхэтыр къекӏунэу щытыгъ Рейхстагым. Арти лъэмыджым къикӏын фэягъ. Лъэмыджым ыпэкӏэ щыт ит танк зытӏущыр къэуцугъэу ежьыри къэгъэуцугъ. Къэуцуи танкым сыкъикӏыгъ, сыкӏуагъ зеӏом, зы лӏы горэ Тэ ти забыт шъуашэ щыгъэу ыгъакӏохэрэп апэ къиуцуагъэу. Шъукӏо хъущтэп, сэ унашъо къысфашӏыгъ еӏо. Етӏанэ сызкӏэдэӏукӏым ыӏуагъ, зэрэмыурысыр апэ къэтшӏагъ ыӏуагъ. Тапэ къиуцуагъ тызымыгъакӏорэр. Етӏанэ ежь кӏо цӏыфыбэ бэ ынэгу кӏэкӏыгъэр тэ ти хэгъэгу ис цӏыф лъэпкъхэми джа Мо акцент пылъ хэлъэу мэгущыӏэхэба, ахэмикӏи афэзгъэдап, ыӏуагъ. Етӏанэ армэ узхэхьа сӏо, кӏэрахъо къиспхъоти сеуи ӏуезгъэхыгъ, еӏо. ӏуезгъэхи унашъо афэтшӏыгъ, еӏо, шъукӏу, зы такъикъи тыкъэуцу хъущтэп. Етӏанэ еӏо нэмыц фашист офицерэу джащтэу зыкъифапи тимыгъэкӏонэу тапэ къиуцогъагъ къычӏэкӏыгъ. Ары мыр джащтэу романымикӏи щызгъэфедагъ. Сэ шӏогъэшӏэгъонай гу зэрилъытам о зэо машӏом хэтэу мо гуӏэн чӏыпӏэ зэжъум итэу игъом титанкхэр Рейхстагым рищэлӏэнымкӏэ ишӏогъэшхо къызэрэкӏуагъэм джа чӏыпӏэм шӏогъэшӏэгъонэу къыщигъэлъэгъуагъ. Сэ Хьисэ итворчествэ гукъэкӏыжь дахэ фысиӏ. Минрэ шъибгъурэ тӏокӏищырэ пшӏэ илъэсхэр. Адыгэ театрэм Шъхьаплъэкъо Хьисэ ипьесэу Чӏыгум иорэд зыфиӏоу егъэуцу. Ащ звеньевой пэрытэу Чэбэхъан ироль къыщитшӏыгъ. Илъэс пчъагъэкӏэ узэкӏэӏэбэжьмэ, спектаклэм къыщысӏощтыгъэ Чӏыгум иорэдыр радиом щытестхэгъагъ. Сичӏыгу нэшӏуцӏэ гъатхэм зефапэ, иуцыцынэ шъынэр щэджэгу. Игъэтхэ чэщым ичэщы фабэу къэгъэгъэ фыжьыр ащ къыщыхэкӏыгъ. Тэ Шъхьаплъэкъохэмджэ имызакъоу зэрэчылэ Пчыхьалӏыкъуае къызщыхъугъэм шъхьэкӏэфэшхо щыфашӏэу, щалъытэу унагъор Шъхьаплъэкъо Къахьирэ иунагъо ащтэу щытыгъ. Хьисэ Шъхьаплъэкъохэмджэ дэгъоу, дахэу къытфыщытыгъ. Къытфыщыт зэпытызэ къыхьыгъ. Ежь ышъхьэ пай егъашӏэм гущыӏагъэу, лъэӏуагъэу цӏыф зэхихыгъэп. Цӏыфмэ джа фэдэу шӏу зэрафишӏэтэу, ӏэпыӏэгъу зэрафэхъутым щэхъурэ ӏоф пӏоми ухэукъощтэп. Тэ Шъхьаплъэкъо унэгъо зыхыблэу Пчыхьалӏыкъуае дэсхэмджэ нэбгырэ пшӏыкӏутӏу заом хъулъфыгъэ кӏалэу ӏухьэгъагъ. Нэбгырэ пшӏыкӏутӏум щыщэу Хьисэ закъу псаоу къэзгъэзэжьыгъэр. Театрэм фишӏэ шӏоигъоу, лъэпкъым фишӏэ шӏоигъоу ыгукӏэ зэрэщытыгъэм къыхэкӏэу пьесэхэр театрэм пае ытхэу ригъэжьэгъагъэх. Ежь театральнэ институтым щеджэзэ ролэу къышӏыхи, ай къыщагъэхьазырыхи къащэжьыгъэ спектаклэхэм роль дэгъухэр Хьисэ къащишӏагъэх. Нэмыц драматург цӏэрыӏоу Шиллер итрагедиеу Шӏулъэгъуныгъэмрэ хьилагъэмрэ зыфиӏорэм Фердинанд ироль ӏэпэӏэсэныгъэшхо хэлъэу къызэрэщишӏыгъагъэр джы къызнэсыгъэм деджагъэхэм агу къэкӏыжьы, игугъу къашӏы. Джащ фэдэу француз драматургэу Бомарше икомедиеу Свадьба Фигаро зыфиӏорэми роль дэгъу къыщишӏыгъ. Джащтэу егъэжьагъэ хъугъагъэ, ау янасып къыхьыгъэп, заом зэкӏэ зэхигъэтакъуи, адыгэ театрэри щымыӏэжьэу джащтэу илъэс пчъагъэм къыхьыгъ. Адыгэ ансамблэм директор зыфашӏым ишъхьэгъусэу Захьрэт ащ нэӏуасэ щыфэхъугъагъ. Захьрэт хэтыгъ къэшъуакӏо ансамблэм, илъэсыбэри хэтыгъ. Зэшыпхъуитӏор, Зулэрэ ежьыррэ, Зулэ орэдыӏоу, ежь къэшъуакӏоу ансамблэм зэдыхэтыгъэх. Хьисэ унагъо иӏэ хъуи, зы кӏалэрэ зы пшъашъэрэ дахэу апӏугъэх, рагъэджагъэх, агъэсагъэх. Искусствэ гъогум икӏалэхэр тетхэмэ лъэшэу шӏоигъуагъ Хьисэ. Консерваториехэм ащыригъэджагъэх, къаухыгъэх, искусствэмкӏэ ӏоф ашӏэтыгъ. Джы икӏалэу Муратэ джы къызнэсыгъэми искусствэм фэлажьэ. Ау пшъэшъэжъыер Аминэт кӏо зыдэупшӏын щыӏэныгъэ ара зэщтэр игъо нэмысэу дунаим ехыжьыгъ. Якъорэлъф-пхъорэлъф цӏыкӏухэри дэгъоу апӏух, апӏугъэх, алэжьыгъэх. Хьисэ цӏыфмэ Шъхьаплъыкъо Хьис зыпӏоджэ иобраз ынапэ апашъхьэ къызэриуцорэр, журналистэу зэрэщытыгъэр, драматургэу зэрэщытыгъэр ары. Театрэм къыфэбгъэзэжьмэ, Хьисэ джа заом зыхэлажьэм щилъэгъугъэр, зыхэтыгъэхэр щыгъупшэния, ахэр ыгу къэкӏыжьзэ, иныбджэгъоу Нэхэе Даутэ лӏыхъужъныгъэшхо зэрихьэзэ, ари заом щызэуагъэу, Советскэ Союзым и Лӏыхъужъ щытхъуцӏэ къыфаусыгъэу къэкӏожьыгъэу щытыгъ. Ащ ехьылӏагъэу пьесэ ытхыгъ, Даут ыцӏэу, Нэхэе Даутэ фэгъэхьыгъэу. Театрэми ыгъэуцугъ. Хьисэ ар иапэрэ пьесагъ. Роль шъхьаӏэр Кӏыкӏ Юрэ еӏолӏапӏэ имыӏэу къышӏыгъ. Ащ къыкӏэлъыкӏуагъ пьесэу Зигъонэмысым икъашъо. Ар хъишъэм къыхэхыгъ. Ащ ыужы ытхыгъ Тыркъохэр зыфиӏорэр. Ащ фэдэ къабз Шэуджэн Мосэ. Ахэмэ аужы къыкӏэлъыкӏогъэ спектаклэу Чӏыгум иорэд зыфиӏорэр непэрэ щыӏакӏэм къыхэхыгъэу чӏыгум орэд фиӏоу, чӏыгум дэлажьэхэу, колхоз щыӏакӏэр икъу фэдизэу къыриӏотыкӏэу а пьесэр гъэпсыгъэ. Шарлотта Айщэт ыӏоу пьесэ ытхыгъ. Ар къызытегущыӏэрэр ари чыжьэу зэкӏэӏаби, адыгэ пшъэшъэжъые дэхэ цӏыкӏоу, илъэсиплӏ-тфы горэ нахь зымыныбжьэу, хэкум тыркумэ ратыгъукӏи, ащи щагъэр, ащагъэр. Джащ нэужым ищыӏэныгъэ гъогу къырыкӏуагъэр ары къыгъэлъагъорэр. Хьисэ лъэпкъым къыхэкӏыгъэ орэдышъо пчъагъэмэ иусэ арилъхьэгъагъ. Ахэр Си Мадинэ, Сищэнэу сэ къысиӏуагъ, нэмыкӏхэри. Мары сэ сиапэрэ орэд хъугъэмэ ащыщ Сищэнэу сэ къысиӏуагъэр. Сэ сиунагъоджэ Хьисэ сыгу ебгъап. Зэрэхьалэлыр тшӏэтыгъэ, зэрэцӏыфышӏор тшӏэтыгъэ. Мыхъо-мышӏэ къызэрэрамыӏотэр къызэрамышӏэтэр тшӏэти, сырэхьатэу сыщыстыгъ. Бэрэ къэтыгъэми афэдэу къины къыщыхъутыгъэп. Шӏу ехъу зэримышӏэрэр сэшӏэти, сырэхьатыгъ. Янэ-ятэхэр лъэшэу шӏу ылъэгъутэх, ышыпхъухэр шӏу ылъэгъутэх. Ышыпхъухэмэ кӏалэу яӏэхэр зэкӏэ ригъэджах, къыдищыгъэх чылэм. Гъэсэныгъэу ежь фэлъэкӏыщтыр афишӏышъ, адэӏэпыӏышъ, ытӏупщыжьыгъэх. Шыпхъуитӏу иӏати, якӏалэхэр зэкӏэ дэгъоу еджагъэх, ежьхэри къафэразэх. Кӏо сэ сшъхьэджэ, Хьисэ сыфэразэу Дунаим ехыжьыгъэшъ, джэнэт лъапӏэ Тхьэм къырет. Пщынэри къэсэштэ, си Мадина, Ор къэсэгъэджэгури, орида. Сыгуми ихъыкӏырэр, си Мадина, Сыдэу зэхэмыхыра о? Сыгуми ихъыкӏырэр, си Мадина, Сыдэу зэхэмыхыра о? Хьисэ мы Адыгэ хэкум исхэм язакъоп зышӏэтыгъэхэр ӏэкӏыб хэгъэгум арыс адыгэхэми дэгъоу Хьисэ зэлъашӏэщтыгъэ. Ипьесэхэри щагъэуцухэу щытых. Мары Тыркуем Игъонэмысым икъашъу зыфиӏорэр тыркубзэкӏэ зэрадзэкӏи Анкараи Измири къыщагъэуцугъ. Анкара, Стамбул къарыкӏхи, Измир къакӏохи пьесэм еплъыгъэх. Нэбгырэ мин заулэ унэм чӏэмыфэрэр щагум дэтхэу джадэу еплъыгъэх. Хьисэ къакӏо къэс ӏукӏэщтыгъэх. Ау минрэ шъибгъурэ тӏоиплӏэ щырэ илъэсым Хьисэ идунай зехъожьым, апэрэ делегацие къэкӏуагъэр автобуситӏу хъущтыгъ. Тхьаматэу яӏэм ыӏуагъ Пчыхьалыкъуаджэ тыкӏощт. Сэ Услабыджэ къэчъэных сыгу хэлъыгъ, нахь гъогу занкӏ мыс сӏуи. Ти Пчыхьалыкъуаджэ тыкӏощт ыӏуагъ. Сыда Хьисэ икъашъхьэ джыназэ тетшӏыкӏынэу пшъэрылъ къытфашӏэу тыкъэзытӏупщыгъэ Иорданием къэкӏыгъэхэм. Хьисэ хэкум иси, ӏэкӏыбым щыӏэ адыги щызэлъашӏэу, игущыӏэ кӏуачӏэ, игущыӏэ фабэ, игулъытэ чанхэр алъыӏэсыгъэхэу уасэ фашӏэу къэнагъ. Ежь щымыӏэжьми, иӏофшӏагъэхэр къэнагъэхэу, къэхъурэм пэпчъ дыщыӏэнхэу джащ фэдэу тицыхьэ телъ. Шъхьас зыфызимыӏэу лъэпкъым фэлажьэрэр лъэпкъым шӏу елъэгъужьы. Шӏулъэгъу машӏоу Шъхьаплъэкъо Хьисэ иӏэшӏагъэ, ишӏушӏагъэ хилъхьагъэм игъашӏи лъегъэкӏуатэ.